Kraksal Horo WB57M at 596 Marini Khungsa Malkhungo Manjakha Kwbangma Marini Eskuf Manjakmani koktwma Mankhe Patimung Thaio Sogwikha Hangkhor no Khobwi Churaibari Thanani Police Patimungo Khoroknwi Khlaikha Churaibari Thanani Police Fengmoni bane khlani rokni kata lama ORS ni packet bisingo Eskuf pack khlai hastu to bajak tomani mangfri kasoi feka abai Patimung party kap Churaibari Siltex office biskango Patimung noti koktwmani bisingte Shaiman ka Kraksal Horo WB57M 8596 Marini Khungsa Malkhungo Churaibari Siltex office chalan entry khlainani thangmani koktwma abai jurauno tax officer rok khakawai Malkhungo kasoi na rokmani koktwma abani aglono koktwma ro Manjakha Churaibari Thanani police rongno Patimung koktwma Mankhe no Thangwi Sogwikha Churaibari Thanani police no Khobwi SPD SDPO no Khobwi forensic team ni adong rok abni aglo no Eskuf no open Khlaikha paithoko Patimungo kurungjak tongnai Khorangni arrest Khlaikha Churaibari Thanani police borokni mung Bonsof Sheikh Tei Basit Sheikh borokni mungai anti-pestray kirongo Khlaikha FIR Patimung no tiche tugui netu mungong khorsak tabok police fiaba asula abohai Ashok Kwbangma Eskuf Manjakmani Patimung no ti hainu hai Kwbangma te wanamawok laijak hasini tongko songruk korok Bureau Report, Chini Khorang.